Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya The Daily Star e dase publish goijje, Bangladece Rohingyar mamala iyanore solving goribolla buli, joldittú joldi ekkán solution anibolla buli, hol goribolla buli, world community r support saiye ar ASEAN dec ókkolor support saiye, zeçé niki Thailand or Bangkok or maze ASEAN or se boitók soler, 10 decor eçé dase 26 decor foreign minister ókkol aiccé, 26 cán decor. Eçé bútore India, Japan, Australia, New Zealand, USA, Russia, China, baade dase European Union, héndilla dec ókkolor foreign minister ókkol tara dase házir accíl. Tarar muúntu Bangladecor foreign minister ó házir óiye. Kiyólla Rohingyar issue resolving goribolla Bangladec hono South Asiar bútore no, ASEAN or bútore no, yar baziyo ibare dase logiye de Rohingyar issue iyanore resolving kengori goribo, iyanor dase itarar dase support, itarar dase opinion ore saibolla ASEAN dec ókkole ar dase European ókkole, USA, Japan or foreign minister Taro Kono ziba Bangladecot accíl, te dase Bangladecor foreign minister ore dase loizaiyore kengori dase Rohingyar issue re resolving gori faribo, iyanolla buli full tara dase inor uore mocuwara goijje. Bangladecor foreign minister ziba ase, Doctor A K Abdul Momin, iba dase Indiar foreign minister Jaishankar te ar Canadar foreign minister ar dase endilla alok European or dase delegation, endilla USA r foreign ministers, tarar loiyore dase alok alok goriyore dase boitók ókkol goijje, Rohingyar issue re highlight gori dehaiye de. Cúde Rohingyar issue re highlight goribolla buli dase tara eçé dase dol óiye de. Goto hailla cukkurbar din tara dase hár zagar maze, hár hotar maze dase Rohingyar issue re dase highlight gori dehaiye. Rohingyar crisis iyan zodi lamba time foijjonto unsolved ói táke de óile, toi Bangladecor zobinot iyan ekkán dase dhoóñr crisis boni zaibo goi, ziyanor dase safety of the security of the Bangladecor dase ze Bangladecor government olla buli dase ekkán beci hótara ekkán mamala ói zaibo goi. Hétolla joldittú joldi Rohingyar dase crisis iyanore hótom goribolla buli ze zagat añára Bormar loiyore agreement gori baziyo dase añára Rohingya ókkol decot foóñsai no farir. Bangladece sar dibolla, kintu Bormaye honokkán endilla ekkán halot foida no goronor zoriya añára e foijjonto Rohingya ókkol decot foóñsai no farir. Iyan ekkán dhoóñr issue boni roiye, hétolla buli ASEAN decor do pura world or dase añára dase support sai, Rohingyar mamala iyanore Bormare zengori fare engori joldittú joldi Rohingyar mamala ganore ekkán solution anibolla. Bangladece sar duniyar dase engagement mani duniyar ekkán dase duniyar support, duniyar dase ekkán fala lagiyore ham goriyore dase Rohingyar repatriation goribolla. Rohingya gin wafes Bormat foóñsai fare de endilla hoiye. Bangladece dase engagement sar, Bangladece sa South East Asian dec ókkolottu Rohingya refugee ókkol kengori repatriation gori tarar nizor zobinot, nizor wotonot, nizor zagar maze tara shelter ói zai fare. Zodi Rohingyar crisis iyan zodi lamba time foijjonto resolving no ódde óile iyanor maze Bangladecolla luksani óibo en hoiye. 26 decor foreign minister ókkol, representative from the European Union, USA, UK, Japan, China, India participated in. Itarar dase házir accíl en hoó. Toi iyan ekkán 2017-or baze 1,50,000-ottún aró bec Rohingya, yar age ehón foijjonto 1.1 million mane 11 lakottún aró bec Rohingya ókkol Bangladecor zobinot. Toi itarar ekkán good solution aibolla, tarar dase ekkán sói insaf odde USA, Canada, Malaysia, particularly USA odde Canada ar Malaysia, itara dase Bormar zalem ókkolore hámaka insafor mukamuki goraibolla tara age loti sa. Ehóno tara ensuring óibolla buli justice and the accountability, ze tara atrocity committed óiye Bormar Rohingya koumor uore zulumor cikar banaiye de, ze tara command diyore tarare hámaka ki gora foribo? Insaf ówa foribo, Rohingya koumor decot foóñsi fara foribo en hoó diriya. E time or maze high levels from Abdul Momin e dase ziyan niki key regional issue hisabe dase including the Rohingyar mamalare dase tuli dóijje. Iyan ekkán dase dhoóñr issue. Indiar foreign minister, Canadar foreign ministers, Japanor foreign ministers, Australiar foreign ministers, New Zealandor foreign ministers, Amerikar foreign ministers, Europeanor delegation, iín beggún táki onot iín beggúne de asé yían mazé tákiyóre Rohingyar issue re highlight gorón, Rohingya ókkolore de asé sóiyi insáf de sóiyi justice fai faron, sóiyi todonto ói faron, yían de asé beci important issue Bangladece de asé yían san hoódde. Bangladecor Foreign Minister Doctor A K Abdul Mominore de asé Indiar Foreign Minister Jaishankare de asé hoódde ki buli hoilé, Rohingyar issue r uore tará zettót mazé separate separate zaga ókkolor mazé discuss goijjé, hoódde Jaishankare de asé zeto zoldi fare Rohingyar ókkol wafes decót foóñsi fare de endilla de asé ki san hoiyé. To Vietnamor de asé Deputy Prime Minister ziba asé, Foreign Minister Hong Binh Minh iba de asé, iba yó de asé Rohingyare de asé mosola hól óibolla buli san hoiyé. Bangladecor ambassador ziba Thailand or mazé asé, Mohammad Najmul Huni, high official from Bangladesh, Canada, India, Sri Lanka. Toi tará yó de asé Vietnam, tará de asé uiya present accíl. Tará accíl Thailand, Thailand or mazé ziba Bangladecor ambassador asé Najmul, iba, ar de asé Canada, India, Sri Lanka ar Vietnam. Tará de asé boiyóre tará yó separate uggúa boithok goijjé. Tará yó de asé Rohingyar issue zoldi to zoldi ekkán resolving ói fare de, ekkán bála solution ói fare de, endilla sa. Rohingyar issue ze honó ki resolve óibolla sa, lekin Borma ekkán dece ba no sa, Bormaye taráttu ziyán gora foribó, Rohingya ókkol yían, ítara Rohingya ókkol asóli decitta, decitta hísabe tarare de asé ethnic group hísabe Bormar mazé Rohingya koum de asé uggúa recognize goijjé, uggúa bona fide citizen hísabe accíl de uggúa zatore, ehón de asé hókottu 82 or kanun loiyóre meherum gorí raikké, toi íbare de asé military black law uggúa ziba niki céc nako upodde buli hoó íba black law. Toi íba loiyóre añáráre hókottu meherum gorí raikké de. Toi e law íba ye de asé Bormaye aijjó foijjonto de asé Bangladecót aiyóre yó law íba dahá, zeçé zaibo eçé law íba dahá. 1948 or ziba citizenship law asé, e 1947 or, 1947 or ziba niki dec azad óibar agottú citizenship law banaiyé. Toi íba kiyólla no dahá? Etolla hoóidde Borma hoóde íba de asé dukai gorédde, bokuwasi gorédde, duniyaiye yó zani faijje, ASEAN dece yó hoi farer. Rohingyattu dui hotár uore táka foredde, ekkán óiye de, añáráttu dui hotá. Ekkán óiye de, añára full fledged citizenship loiyóre Rohingya kemottu zon, honó dialogue sára. Ar second óiye de, noile añára nizor state nize de asé form goron. Nizor Arkan state, Rohingyar state, yíanore añára form goron. Toi e diyanor mazé aijja foribó, Rohingya koum beggúnottu yían báfa foribó. Al Jazeerar ekkán aijjar news tola giyé. Al Jazeera ye de asé news yíanore publish goijjé. Aijjar tarík loi, 2 tarík loiyóre. Rohingya activist slam ASEAN call for dialogue with Myanmar. Ziba niki Rohingya refugee loiyóre, Bormar maincór loiyóre, Bormar government loiyóre de asé dialogue meeting goríbolla ASEAN or delegation odde de asé last week or mazé Bangladecót giyíl. Tarár ze hotá yíanore de asé Rohingyar activist ókkole yíanore de asé mani no lo, en hoiyé de Al Jazeera ye. Kiyólla separate gorí, sur gorí, Borma odde de asé Rohingya refugee loi hotá solon, boitók goron yían de asé international de asé, logically international de asé standard no. Yían de asé Rohingyar issue yían secret mamala no, yían ekkán de asé international de asé ekkán mamala issue óiye de tolla. Yíanore de UN involvement táke de endilla, international community involvement táke de endilla, Bormattu freely de asé declaration gorí fare de endilla, Bormaye ziyán hoibo yían freely declaration gorí dibo, yían de asé Bormaye Rohingyare ki mani loiye, mani no lo, yían freely tará de asé ceña gorí dibo, declare gorí dibo, duniyar muúntu hoi dibo. Secretly sur goríyore de asé Rohingya ókkol loi boitók goríyore, yíanore de asé hon, yían de asé Rohingyar activist ókkole mani no lor, yían de asé duniyar zin academia de advocacy goróiya ókkol asé, tará yó mani no lor. Free Rohingya Coalition or torfóttu yíanor uore fura muzammat goijjé, tarár torfóttu hoiyé de ki buli hoilé, yían secretly de asé, mane sur goríyore cuppa sáte Rohingya refugee ottu dui tin zon manúic loi zaiyóre, Bormar de asé extremist de genocider ókkol de asé, separately de asé boitók goríbolla buli ze uggúa plan, híbare de asé Rohingyar activist ar duniyaiye yó de asé yíanore mani no lor, kiyólla endilla hono yían suri goríyore goré de mamala no, yían de asé 40 lak Rohingya koumor ekkán issue, Bangladecor zobinor mazé asé de 12 óite 13 lak Rohingya refugee ókkolor ekkán zindigir de moutor ekkán sual, tarár ekkán future plan, tarár generation ókkol, gura gara fuain ókkol uçédde, tarár ekkán zindigir sual, yíanore hono sur goríyore secretly gorí fare de mamala no, yían ekkán international issue hísabe, yíanore duniyar muúntu free and fairly de asé declaration gorí fare de endilla, declaration gorí hoi diya fare de endilla, UN involvement táke de endilla ekkán issue de tolla, yíanore hono surguri goródde óile, yíanore de asé mani luwa no zaibo. Free Rohingya Coalition or zibá niki research goróiya, Free Rohingyar de asé buddí goróiya, zibá niki Yasminullah, íbar torfóttu de asé fura muzammot gorí deháiye. Íbaye hoódde ki buli hoilé, Rohingya koumor research goróiya zibá Yasminullah asé, íbaye hoódde ki, 10 dec ziín niki ASEAN decór bútore Borma asé, Borma de asé genocider hísabe de asé Bormare ASEAN decóttu nelai de félon sa, ASEAN decór uore yó de asé criticize goríyore Yasminullah hoódde íbaye hoódde genocide or mazé de asé involve óiye de Borma, zibáye íbare de asé ASEAN decóttu out gorí don sa, 10 decór bútottu nelai don sa íbare, Bormare. Kiyólla tará de asé ziín gorér iín tará de asé sur gorí, ASEAN no zane fon gorí gorí, ASEAN or muúntu aiyóre tará ar dhoilla de asé boyan bazi ókkol goré etolla buli. Ehónor thaimot Rohingya hoódde iín tarár mamela, hono secret mamela no, tarár gín de asé kúla hala de asé duniyar muúntu de asé focus gorí di faron sa. ASEAN decór ze niki 10 dec humanitarian response buli hoiyóre ASEAN ottu de disasters de asé, humanitarian disasters zibá uggwá team Bormar mazé ham gorér, hotodin age onora hoi faro ekkán 5 lak Rohingyar de asé ekkán agreement goijjíl de. Toi etolla ASEAN or manúic iín ze tará 5 lak Rohingya dibolla buli agreement goijjé, tarár uore yó maincóttu biccác gorá no za. Kiyólla tará zettór mazé héndilla ekkán jinícore de asé, Bormar loiyóre engage goríyore tará de asé ekkán argument deháiye, toi yíanore yó de asé mani luwa no za, endilla ekkán jiníc ói no faron sa. Toi tarár uore yó maincóttu biccác hom, etolla international community hoódde íbar beci involvement tákon, UN hoódde íbar involvement tákon beci important. Rohingya ye tarár uore yó de asé attobiccác rakí no farer. ASEAN or zibá niki uggwá humanitarian response buli hoiyóre ze uggwá niki Arkanor development olla buli ASEAN ottu uggwá iya kúille, uggwá team. Te tarár uore yó maincé de asé biccác aní no farer, biccác rakí no farer. Kiyólla tará ek ek thaimor mazé ek ek dhoilla boyan bazi gorér, ek ek thaimor mazé ek ek dhoilla sign ókkol gorér. Te etolla Bormar hotár bútore tará de asé nase. Te etolla Rohingya koume híinore yó de asé biccác aní no fare. Etolla UN or de international community involve tákon beci important san hoiyé de.